A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax mbuo ih hnoi gorngv taux ndo waac, haaix nyungc mienh, haaix setv mienh haih maaih njien-youh? Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac, mbuo gorngv taux patv ganh nyei hnaangx yienv fai patv hnaangx yienv, mborqv hnaangx caeng la'haaix wuov. Patv hnaangx yienv se beiv daaih nyei waac orqc. Se gorngv mbuo mienh nyanc jienv hnaangx, mbuo bouh hnaangx yienv aac, bun cing gorngv mbuo bouh jienv nyanc hnaangx, mbuo maaih yienv, mbuo maaih caeng, mbuo maaih zouc. Mv baac se gorngv mbuo ganh patv mbuo ganh nyei hnaangx yienv ndortv nor, mbuo ganh mv duqv hnaangx nyanc, mbuo ganh ga'sie zuqc ngorc jienv yiem, mbuo ganh noic mv duqv ga'sie beuv aqv. Naaiv ninh mbuo gorngv taux patv hnaangx yienv. Se beiv hnangv mbuo maaih jienv gong, mbuo lorz duqv nyaanh nyei, mienh a'hneiv jienv mbuo nyei, mv baac mbuo mv haih zoux mienh. Liuz aqv, laaix mbuo ganh gorngv nyei waac fai laaix mbuo ganh zoux nyei sic liuz aqv, zoux bun ndo waac mbuo nyei gong, mbuo duqv nyei zinh nyaanh, mbuo duqv nyei mengh hoc mengh dauh yietc zungv zuqc wuov ndortv mi'aqv nyungc wuov, mbuo ganh patv zuqc mbuo ganh nyei hnaangx yienv ndortv. Ziex nzunc mbuo mienh zoux se yiem longx mv longx nyei, mv baac aav dangh mbuo ganh ziang naaic ca'bouc zoux dorngc mi'aqv. Naaiv se patv mbuo ganh nyei hnaangx yienv fai maaih deix mienh gorngv naaic, meih ganh mborqv meih ganh hnaangx caeng dongh naaic nor maah. Orqc, naaiv se ninh mbuo beiv nyei waac gorngv taux mbuo ganh zoux bun mbuo ganh baaic njiec wuov nyungc wuov. Naaiv se hnamv daaih mv maaih haaix dauh oix hnangv nor zoux. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx hnangv nor zoux orqc. Patv liuz mbuo ganh hnaangx yienv, mborqv liuz mbuo ganh hnaangx caeng nor nzauh aqv, maiv hnaangx nyanc nor nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh Dorn ceix bun yietc zuangx. Haaix dauh sienx kaux ninh maiv zuqc mietc, mv baac gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh taaih ninh nyei Dorn njiec daaih, taux naaiv baamh gen maiv zeiz dingc zuiz. Kungx oix bun mbuo baamh mienh duqv njoux, maiv oix haaix dauh ndortv yietc daaih nyuoqc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc, hoic dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh gengh duqv yietc liuz ziangh maengc. Haaix dauh maiv sienx Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh za'gengh oix dingc ninh zuiz. Yesu yaac gorngv, Yie se zoux jauv, dongh dorh baamh mienh mingh taux Zaangc Diex. Yie dongh zien leiz yaac dongh ziangh maengc, haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Haaix dauh sienx yie duqv buatc Zaangc Diex. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo zinh ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien gorngv taux, se gorngv meih maaih Facebook, meih bungx mbuo mienh waac muangx yaac duqv nyei, fai koi YouTube yaac maaih mbuo mienh nyei waac orqc. Liuz fai se gorngv meih bieqc taux mienh nyei web, bieqc taux mienh nyei zaamc, gu'nyuoz yaac maaih mbuo mienh yiem naaic nyei. Hnangv naaic nor, dongh mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv nyei mienh, mbuo jienh jienv muangx nor, yiem wuov mbuo muangx duqv mienh waac nqaengc nyei. Se gorngv mbuo maiv haih se mbuo muangx CVNG yaac longx nyei orqc wuov. Haaix zanc mbuo yaac daaih koi liuz, yie haiz maaih dauh dorc ninh gorngv taux ninh nyei CVNG naaic ninh daaih kuangx jienv ndau njongh laan gu'nguaaic nitv jienv ninh zouv lai-hnaangx nyei dorngx. Da'faanh lungh ndorm juqv norm ninh daaih zorqv koi jienv aqv. Koi zuov jienv ndaangc, zuov taux mienh cuotv, muangx jienv mingh, muangx dangh lauh deix haiz mv nqaengc nor, ninh ganh mingh niouv taanx diqv dien sim bun ninh nqaengc liuz, zoux jienv gong muangx jienv mingh. Muangx taux dorng mingh. Muangx taux dorng liuz ninh guon jienv, ninh yaac mv zorqv norm ga'naaiv suiv mingh fai mingh ganh norm dorngx. Ninh yaac mv niouv pien, ninh daaih kuangx jienv naaic loz-dorngx mv zorqv njiec. Guon daic liuz se ninh ndiux jienv naaic gu'nguaaic. Njang ndorm jiez sin daaih taux ziangh hoc ninh aengx koi an jienv naaic. Ninh daaih aengx koi zieqc daaih, daaih yiem jienv wuov nyei. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc zanc-zanc lorz nor maah. Dauh baav ninh mbuo mv haih lorz, mv haih koi nor, koi daaih muangx dangh liuz, hitv deix mienh baac mingh. Mienh waac cuotv baac liuz nor, mbuo ziouc dorh mingh bungx janx nyei nzung lo haaix, bungx ga'nyiec nyei nzung. Longx-longx douc hitv deix taux ziangh hoc cuotv aqv, mv nzunc aengx daaih taux koi lorz, lorz mv buatc mi'aqv. Ziouc dorh mienh gorngv ih zanc lorz mv buatc muangx mi'aqv, weic zuqc mbuo mv haih lorz ninh nyei dorngx. Hnangv naaic nor se gorngv meih haih hnangv dauh dorc naaiv zoux yaauc nyei oc. Se ninh kuangx jienv ndau njongc gu'nguaaic mv dungx suiv dorngx, taux ziangh hoc koi zieqc daaih. Haaix zanc muangx baac setv mingh mbuo ziouc zorqv guon jienv duqv mi'aqv. Hitv deix taux ziangh hoc mbuo aengx koi zieqc daaih, ninh daaih cuotv daaih. Se gorngv haiz maiv nangc nqaengc, maiv nangc dorngh yaangh nor, mbuo mingh tuix diqv dien sim liuz nor, niouv dien liuz nor, ninh ziouc horpc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se gorngv taux mbuo mienh waac nyei jauv orqc. Se gorngv mbuo haih lorz muangx yiem mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv nor, za'gengh tengx duqv mbuo camv nyei. Se gorngv mbuo muangx nyei ziangh hoc nza'heix nyauv zuqc ganh dauh mienh fai ndanc zuqc mienh nor, mbuo lorz waac, ninh mbuo bun mbuo baqv jienv muangx wuov. Se gorngv mbuo lorz duqv dongh nyungc ga'naaiv nor, mbuo baqv jienv mbuo gorngv waac ga'naaiv liuz aengx dorh daaih fapv jienv mbuo nyei norm, dapv jienv norm kuotv gu'nyuoz muangx. Naaiv se mbuo ganh haiz mv baac mienh mv haiz. Mv baac se duqv nangc bungx mbui jiex ndaangc orqc, ndanc mbuo nyei norm lauh deix nor ninh mv nangc yaauc. Bungx faix dien nyei muangx duqv haiz mbuo nyei mienh waac yaac muangx duqv haiz mienh gorngv waac nyei. Dangh mienh gorngv haaix nyungc heuc haaix nyungc mbuo yaac haiz nyei wuov nyungc wuov orqc. Naaiv se gorngv taux mbuo muangx naaiv mbuo mienh waac nyei dienx taaih wuov. Liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv se, haaix nyungc mienh haih maaih njien-youh? Hnangv haaix haih duqv njien-youh? Hnangv haaix nor haih maaih baengh orn? Mv baac dongh mbuo ziex nzunc mbuo hnamv daaih, se gorngv yie maaih baengh orn nor, yie oix zuqc maaih naaiv nyungc ga'naaiv ndaangc. Se gorngv yie oix njien-youh, yie oix zuqc maaih naaiv nyungc ga'naaiv ndaangc. Mbuo hnangv nor funx ziangx, hnangv nor gorngv ziangx liuz nor, mbuo yaac za'gengh qaqv zuov aqv. Liuz mangc gaax meih zuov duqv mbu'ziex nyungc ga'naaiv. Gorngv se gorngv yie gomv duqv siang-biauv, yie ziouc mv nzauh aqv. Mv baac gomv duqv siang-biauv daaih meih yaac daaih maaih dorngx nzauh nyei. Fai maaih deix gorngv se gorngv yie maaiz duqv domh cie, yie buangv hnyouv aqv, yie mv nzauh aqv. Maaiz duqv domh cie daaih, mbuo yaac daaih haiz maaih dorngx guaax hnyouv nzauh nyei. Fai maaih deix gorngv zuov gu'nguaaz hlo deix, cou deix, mbuo mv zuqc ndongc naaiv nyei nyauv nor, mbuo mv ndongc naaiv kouv aqv, njien-youh aqv. Aav dangh gu'nguaaz hlo daaih ninh daaih maaih ninh jauv bun meih aengx nzauh, bun meih aengx nyauv nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo caa zuqc zien-zien nyei baengh orn wuov norm dorngx liuz nor, mv gunv meih zoux haaix nyungc, meih maaiz haaix nyungc, meih longc haaix nyungc yaac baac, hnangv mbuo mienh gorngv nor, longc zungv maiv gaengh lauh, maiv gaengh bin jouc, mbuo ziouc za'naaic haiz mv maaih mueiz mi'aqv, haiz zaamv mi'aqv. Naaiv se weic zuqc mbuo nyei hnyouv kungx daaih, mbuo gorngv nyei, mbuo oix nyei, bun cing gorngv gengh zien nor se mv zeiz yiem deix ga'naaiv, mv zeiz yiem mbuo oix duqv nyei ga'naaiv duqv daaih mbuo ziouc duqv baengh orn. Liuz Ging-Sou hnangv deix nor gorngv, haaix nyungc mienh maaih njien-youh? Yesu gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Mienh muoz-doic, ganh hiuv duqv ganh naaiv joux waac se za'gengh longc jienv haic. Oix bun meih mbuo caux jienv lomh nzoih tengx jienv hnamv. Meih mbuo hnamv cuotv haaix nyungc mbuo mv zuqc gorngv lorqc, mbuo yiem hnyouv mbuo hiuv mi'aqv. Ganh hiuv duqv ganh se dongh haaix nyungc mienh. Meih hiuv duqv meih ganh ndongc haaix camv. Meih hiuv duqv meih ganh oix haaix nyungc, maiv oix haaix nyungc. Fai hiuv duqv gorngv yie ganh yie haih zoux haaix nyungc, mv haih zoux haaix nyungc. Yie qiemx zuqc longc nyei, yie mv qiemx zuqc longc nyei. Yie gaux nyei jauv caux maiv gaengh gaux nyei jauv. Hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, naaiv se longc jienv jiex. Meih ganh hiuv duqv meih ganh se qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Jiez gorn hiuv hnangv Tin-Hungh gorngv maaih njien-youh aqv. Mbuo mienh naaic nzengc-nzengc camv mv hiuv duqv ganh. Mbuo zaah mienh mv baac mbuo mv duqv zaah mbuo ganh. Mbuo mangc mienh mv baac mbuo mv duqv mangc mbuo ganh. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc dongh waac mbuo maiv hiuv duqv mbuo ganh. Mienh muoz-doic aac, meih ganh hiuv duqv meih ganh ndongc haaix camv. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz, maaih aengx daaih gorngv oc. Mbuo yiem seix zaangc zuqc pong hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo se Ziouv ganh zeix daaih. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei, da'faanh bungx hnyouv Ziouv laengz nyei waac. Mbuo daaih mangc gaax lomh zaangc nyei mienh, mbuo nyei Zaangc Diex zeiz ninh cuotv daaih. Mbuo gauh jaaix jiex mienh nyei biauv, Ziouv oix gauh longx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo yaac daaih mangc lomh nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zungv yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo. Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. taux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yie bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mbuo yaac daaih mangc longx nyei hieh zoih, ninh mbuo maiv zuangx yaac maiv haih siou. Zaangc Diex yaac uix longx ninh mbuo, Ziouv zungv hnamv mbuo camv jiex nyungc-nyungc. Zuov bungx hnyouv nzengc kaux Ziouv nyei en. Ninh gengh ceix en dongh ninh laengz jienv. Laengz ziux goux yaac caux dongh yie bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Bungx hnyouv Njoux Ziouv yietc liuz baengh orn. Mienh muoz-doic aac, ganh hiuv duqv ganh qiemx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix mienh gaav laaic ziouc gorngv, Ov, naaic ninh mbuo oix sienx nyei mienh, naaic ninh mbuo oix gan nyei mienh. Ninh mbuo dongh naaiv zuangx mienh naaiv se dongh wuov hngongx nyei wuov deix mienh, mv maaih banh zeic nyei mienh, benx njiouh huaax mienh, mv maaih lamh longc nyei mienh. Mv nyungc mienh se daaih qiemx zuqc ninh mbuo Tin-Hungh tengx hnangv lorqc. Ninh mbuo laengz sienx weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc mienh tengx ninh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv sie, mbuo ziouc oix zuqc lorz hnaangx daaih nyanc. Se gorngv yie ganh hiuv duqv yie ganh jaang nqaatv, yie ganh haih lorz wuom daaih hopv. Se gorngv yie hiuv duqv yie ganh nyei sin maaih baengc, maiv nangc sorngx, mv benx yiem, yie ganh hiuv duqv gorngv yie oix zuqc hnangv naaic goux mangc yie ganh. Hiuv duqv ganh mv zeiz hiuv duqv mienh. Zaah ganh ganh maiv zeiz zaah mienh. Zaah haaix dauh mbuo ziouc buatc wuov dauh nyei dorngc. Mbuo zaah haaix dauh mbuo ziouc buatc wuov dauh caa zuqc. Mbuo zimh lorz mienh nyei dorngc mbuo ziouc buatc mienh zoux mv horpc. Dongh mbuo oix zuqc goiv nyei, dongh mbuo oix zuqc yienc, oix zuqc tiuv nyei, mbuo mv buatc. Mv baac mbuo kungx buatc mienh dorngc nyei, mienh dorngc camv nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo kungx hnamv gorngv, Naaiv daaih i dauh zungv dorngc lorqc. Yie yaac dorngc nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv hnamv, ninh dorngc gauh camv. Yie dorngc nor dorngc diqv dien hnangv, mv ndongc ninh camv. Se gorngv waaic nor, yie waaic mv baac yie mv ndongc ninh waaic. Ninh gauh waaic yie, ninh gauh mv benx yie, ninh gauh ciouv yie. Mbuo mienh zaah mienh se hnangv nor. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh mv baac mbuo zoux duqv hiuv gorx mienh mv fiungc aqv. Mbuo hiuv duqv mienh gauh camv hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo oix hiuv duqv mbuo ganh mv baac zuqc bun mienh mangc gaax mbuo se benx haaix nzangc mienh. Mienh caux mbuo yiem liuz, caux mbuo gorngv liuz waac, caux mbuo juangc jauv juangc gong liuz, wuov laanh mienh ninh ziouc hiuv duqv gorngv meih se dongh haaix nyungc mienh. Meih ganh oix zuqc hiuv duqv meih ganh qiemx zuqc haaix nyungc. Ging-Sou gorngv, mv baac se gorngv hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv. Hnangv deix nor haih maaih njien-youh weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ganh niaa. Yie hiuv duqv gorngv yie ganh se benx haaix nyungc mienh, yie qiemx zuqc haaix nyungc, yie oix mingh haaix, yie oix haaix nyungc, yie mv oix haaix nyungc. Hiuv duqv ndongc naaiv mbuo zungv maaih njien-youh aqv, corc mv gaengh gaux. Ging-Sou aengx gorngv weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, bun cing gorngv ninh caux mbuo yiem, ninh goux jienv mbuo, ninh beu jienv mbuo, mbuo mingh haaix ninh caux mbuo mingh, mbuo buangh haaix nyungc sic ninh caux mbuo yietc jauv buangh. Meih ganh hiuv duqv meih ganh nyei fai? Qiemx Tin-Hungh nyei fai mv qiemx? Qiemx zuqc Ziouv nyei njoux en, qiemx zuqc Ziouv nyei hnamv, qiemx zuqc Ziouv nyei oix fim. Meih hiuv nyei fai gorngv meih qiemx nyei fai? Meih mv dungx mingh mangc ganh dauh, mv dungx mingh tengx ganh dauh funx, yaac mv dungx tengx ganh dauh zaah ganh dauh mienh. Zaah meih ganh, meih ziouc hiuv aqv gorngv meih qiemx nyei fai mv qiemx. Maaih hnyouv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh se maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv nqaatv, maaih hnyouv oix hoqc hiuv, maaih hnyouv oix muangx yaac oix ei jienv zoux. Dongh naaiv nyungc mienh se dongh wuov Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh aeqv, dongh wuov hiuv duqv gorngv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh ganh hiuv duqv ninh ganh. Ninh yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se tengx ninh haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo mv zeiz la'guaih yiem jienv mingh. Hnangv nzunc baav mbuo m'sieqv dorn orqc, mbuo caamx baav naaic mbuo oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv yaac mv hiuv. Haaix jangx oix nyanc ga'naaiv sui nor, yaac haaix jangx oix nyanc ga'naaiv mbiaatc nor. Zoux zoux yaac mingh ngorc haaix nyungc ga'naaiv hiuv jangx zungv jangx mv cuotv. Maaih deix jangx duqv cuotv yaac za'gengh se go gormx fiungc aqv, zungv lorz mv duqv nyanc. Mbuo yiem yiem la'guaih mingh jangx. Nzunc baav mbuo ganh haiz ngorc ngorc wuov, cei cei wuov, mv baac mv hiuv duqv mbuo ngorc haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv nor mbuo gengh zorqv mv duqv aqv. Se gorngv meih jangx duqv cuotv gorngv, Ov, yie nzuih zaamv oix nyanc ga'naaiv sui, yie mingh maaiz biouv-sui daaih guoqv fan-ziu nzauv nyanc. Se gorngv meih hiuv duqv gorngv meih qiemx zuqc ga'naaiv sui guoqv fan-ziu nzauv nyanc nor, njien-youh aqv. Weic zuqc meih haih mingh lorz duqv zuqc dorngx niaa. Mbuo mienh nyei hnyouv, mbuo mienh nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc wuov dauh Njoux Ziouv. Se gorngv nyei hnyouv ngorc nqaatv qiemx zuqc nor, yietv hnamv taux hnangv, Ziouv ziouc haih daaih caux mbuo yiem, haih goux haih gunv jienv mbuo. Liuz mbuo ziouc maaih naaiv nyungc njien-youh. Weic zuqc nyungc njien-youh mv zeiz yiem mbuo maaih ga'naaiv camv, yaac mv zeiz mbuo maaih banh zeic hlo, yaac mv zeiz mbuo maaih mengh dauh longx, yaac mv zeiz laaix mbuo maaih a'nziaauc doic camv, mv zeiz laaix mbuo hiuv duqv haaix dauh haaix dauh zoux hlo nyei mienh zoux bun mbuo maaih njien-youh. Mv baac nyungc njien-youh se laaix zuqc mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc haaix nyungc. Meih hnoi-hnoi nzauh nyei ziangh hoc, meih nzauh nyei ziangh hoc meih ganh hnamv mangc gaax, meih qiemx zuqc haaix nyungc? Maaih deix mbuo nzauh nqa'haav hingv nyei sic, meih nzauh naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv? Nzauh liuz ninh haih zoux bun deix sic goiv nzuonx daaih nyei fai? Nzauh liuz m'deix sic haih heng daaih fai? Fai nzauh liuz m'deix sic ziouc gunv zoux gunv longx daaih fai? Fai mbuo nzauh liuz ziouc haih mingh zoux haaix nyungc ga'naaiv dongh waac haih tuix dangh m'deix ga'naaiv zaamv mingh fai? Mbuo yaac mv haih zoux, mv baac mbuo nanv jienv mbapv zienc nyei mbuo ganh nzauh. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh qiemx nyei. Se gorngv yie hiuv duqv gorngv nyei lingh wuonh nqaai, nyei lingh wuonh nqaatv, yie hiuv duqv gorngv yie ganh mv gaengh maaih maengc, yie hiuv duqv gorngv yie ganh mv gaengh maaih daamv fongc horc bun Ziouv, yie ganh hiuv duqv gorngv yie nyei maengc caux Ziouv mv gaengh maaih jiu tong doic, mv gaengh maaih gorn-ndoqv wuonv nyei dorngx, yie ziouc haih jiez gorn. Se gorngv yie hiuv duqv yie ganh se benx yietc dauh dongh Ziouv heuc yie daaih zoux ninh nyei gong, yie ziouc a'hneiv nyei njien-youh nyei zoux, liuz yie a'hneiv nyei muangx Ziouv nyei waac. Mv norm hoc Ziouv ziouc haih zoux mbuo nyei Ziouv gunv duqv mbuo. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh liuz nor, mienh hnangv haaix nor gorngv mbuo, mbuo yaac mv nzauh yaac mv gamh nziex, yaac mv zuqc mingh caux mienh nzaeng, yaac mv zuqc mingh jaiv haaix nyungc ga'naaiv waac. Mienh hnangv deix nor gorngv mbuo yaac hiuv duqv nyei gorngv yie se benx nyungc mienh. Yie daaih zoux hnangv nor, yie gorngv haaix nyungc yie mv gorngv haaix nyungc. Nyei hnyouv cing nyei, yie hnamv haaix nyungc caux mv hnamv haaix nyungc naaic yie hiuv nyei. Naaiv se hiuv duqv ganh nyei jauv. Da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo ganh nor, mbuo mv zuqc mingh muangx mienh nyei waac jiex ndaangc. Da'baav mienh haiz mv dauh gorngv joux, hnangv nor nor yie ziouc oix zuqc goiv daaih hnangv ninh gorngv nor. Aav dangh wuov dauh aengx gorngv joux, ninh mbuo yaac zuqc aengx goiv daaih hnangv nor. Mv nzunc nor, zoux mingh zoux daaih zoux bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv ziang wuov mv maaih gorn-ndoqv, mv maaih wuonv nyei dorngx. Ziang naaic haaix jangx mbuo ziangh naaiv seix zaangc se ziangh weic mienh gorngv nyei waac liuz zorc mbuo ei mienh nyei waac. Se gorngv hnangv nor, gengh aqc duqv zoux mienh kouv nyei, naanh diev mv jiex nyei oc. Mv baac meih ganh hiuv duqv meih ganh qiemx zuqc Tin-Hungh liuz nor, naaiv se benx daauh mbiec, benx da'yietv kang. Se gorngv meih hiuv liuz nor, meih ziouc maaih njien-youh aqv. Mbuo ngorc nqaatv Tin-Hungh nyei mienh hnyouv za'gengh njien-youh. Haaix zanc mbuo yaac haiz ngorc oix lorz. Mbuo zuqc hnangv sai-ziou nor, hnangv nie-nqaai, hnangv deic-bung-huaang, deic-bung-haanz nor. Wuom haaix zanc taux, haaix zanc saamx bieqc. Mbiungc haaix zanc njiec, haaix zanc saamx njiec ga'ndiev. Haaix zanc mienh daaih fuqv wuom, wuom njiec ga'ndiev mi'aqv. Ninh mv zeiz la'guaih liouc gan jienv beih mingh. Mbuo oix zuqc hnangv nor nqaatv yaac ngorc taux Ziouv nyei jauv, weic bun mbuo haih duqv zipv dongh waac Ziouv oix bun mbuo nyei. Liuz nor mbuo nyei hnyouv ziang naaic maaih baengh orn yiem nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziux nzunc mbuo horpc zuqc goiv nyei jauv, horpc zuqc tiuv, horpc zuqc yienc, mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh. Liuz nor mbuo ziouc mingh zaah mienh. Se gorngv mbuo haaix zanc zaah mienh yaac baac, mbuo buatc mienh daaih dorngc nyei, haaix zanc gorngv taux ninh caux yie fai gorngv taux mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei i hmuangv nyei jauv, haaix zanc gorngv yaac baac, yie buatc ninh daaih gauh dorngc. Hnangv haaix gorngv yie daaih buatc ninh dorngc hnangv. Kungx buatc ninh dorngc hnangv, mv buatc yie ganh dorngc. Kungx haiz hnyouv mun naaic laaix korv-lienh yie ganh hnangv, mv zeiz korv-lienh mienh nor. Naaiv bun cing gorngv mv zeiz hiuv duqv ganh qiemx Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo qiemx zuqc nyei se qiemx zuqc mbuo ganh zoux hlo, mbuo ganh dingc, mbuo ganh siemv gorngv haaix dauh horpc, haaix dauh mv horpc, haaix dauh zuiz hlo, haaix dauh zuiz faix. Mv baac se gorngv mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh qiemx Tin-Hungh nyei mienh nor, yie haaix zanc yaac zaah mangc yie ganh. Liuz mv gunv mienh dorngc nyei mv baac yie buatc naaic se mv zeiz domh sic. Yie ganh zuqc zaah mangc yie ganh, lengc jeiv yie ganh mv dungx dorngc. Mienh dorngc se mienh nyei sic, mienh ganh caux Ziouv liuc leiz ninh mbuo nyei sic. Mv baac mbuo ganh dorngc, mbuo ganh yaac zuqc caux Ziouv liuc leiz mbuo ganh nyei sic. Mbuo nyei mbuo mv haih bun mienh tengx mbuo ndaam. Mienh nyei mienh yaac haih tengx mbuo tengx ndaam. Da'faanh gorqv-mienh mv haih tengx gorqv-mienh ndaam naaic bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ndaam mbuo ganh nyei hiuv duqv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, qiemx nyei jauv. Hnangv naaic meih ganh zaah mangc haaix dauh? Mv zuqc zaah mienh, meih ganh zaah gaax meih ganh. Liuz meih ganh hiuv duqv nyei fai? Meih maaih hnyouv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv maaih hnyouv qiemx, meih ziouc maaih njien-youh aqv, weic zuqc naaiv dauh Ziouv oix daaih caux meih yiem. Naaiv dauh Ziouv oix gunv jienv meih nyei hnyouv, meih hnamv nyei sic, caux meih gorngv nyei waac, caux meih zoux nyei yietc zungv, ninh oix zoux Ziouv gunv nzengc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic korv-fiqv haic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Baengh orn nyei yiem oc. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Dongh meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz. Maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz. Maiv dungx bun zuiz zauv meih nyei Ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.